АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь а, дуккха меттигашкахь а адамна билгалдоккхуш, ислам бохуш долу хӀума. Адам вовшах мерза, бертахь хилар, дахар долуш долу хьал. Вайн дуккхаза а дийцина ду хьадисашкахь а, вайна цхьа хьадис къаьсттина дуккхаза а довзуш ду, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, сайн са карахь долчу АллахӀца дуй ма бу ша боху, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда, чӀагӀо ма йо ша, шу ялсамани чу гӀур ма дац шуна, аша ийман диллалц. Шу кхочуш ийман диллина хир ма дац шуна, шу вовшах дезаш хиллалц. Вай, бусалба нах, вовшах дезаш хиллалц, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вай вовшах кхачам болуш, вай ийман хир ма дац, вай вовшах бусалба нах дезаш хиллалц боху. КхидӀа боху Делан Элчано: «ألا أدلكم على أمر إذا أنتم فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم». Ша цхьа хӀума дийций шуьга, боху Делан Элчано. Ша цхьа хӀума дийций шуьга, аша и хӀума кхочушдахь, и гӀуллакх, шу вовшах дезаш хир долуш, шайна юкъахь салам даржадойлаш боху. Шайна юкъахь салам даржадойлаш. Цхьаболу Ӏеламнаха оцу хӀуманна шархь дина, иза салам даржадойлаш бохуш долу, «أفشوا السلام بينكم» бохучунна, и салам далар царна цу тӀехь сецна дац иза аьлла, цунна маьӀна ду хьуна боху цара, цул сов долуш адаман юкъахь марзо, вовшах дезар, вовшах совдоккхуш долу хӀуманаш алсамдахар, вовшах юкъахь нахана и марзо дӀайоккхуш долу, вас еш долу, цатам беш болу, дагахь баллам буьтуш долу хӀуманаш адамашна юкъахь дӀадахар. И ду хьуна боху, иза а ду хьуна оцу дешна царна юкъа лоцуш боху. Вай яра дӀа ойла йичахь оцу хӀуманна, и салам далар аьлчахь, и салам далар цхьа, оцу «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, цхьа атта хӀума ду и аьлла, вайна коьрте догӀу иза. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха хьадисашкахь шен билгалдаьккхина ду, кхечу къамелехь боху Делан Элчано: «إذا لقي أحدكم أخاه فليسلم عليه». Нагахь санна шух цхьаъна шайн бусалба ваша дуьхьал кхаьччахь, аша цунна салам дойла боху Делан Элчано. Цунна салам дойла аша боху, нагахь санна, «فإن حالت بينهما شجرة أو جدار أو حجر». Нагахь санна, и шиъ цхьана воьдуш нисвелла и шиъ, цхьа юккъе дитт нисделли, пен нисделли, и шиъ цхьа къастар нисделли, юха дуьхьал кхетий и шиъ, юха а салам дойла цу шинна боху Делан Элчано. Оцу кепара масаллий царна вай соьпа догӀуш оцу салам даларгахь алсам догӀуш хилла Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Оцу салам далар царна вай цхьа ойла кхоллаяла тарло, и салам далар цунна маьӀна муха ду теша, иза хӀун хьал ду теша аьлла, и санна долу кхин а кегар вай муьлхха а хьал де хаттар хийла иза, маршалла дан муха алар хийла иза, оцу хӀуманаша вайн юкъахь, адаман юкъахь йолуш йолу марзо сов йоккхуш долу хӀума ду иза. Хьо кхечу бусалба нах болчу хийла, бусалба нах боцчу хийла иза, хьо башха лаьцна хьо цхьана вахана нисвелчахь, хьуна цхьа стаг дуьхьал вогӀуш, оцу стаг нагахь санна, юьхь-сибат нагахь санна, цуьнан лелар, цуьнан духар нагахь санна бусалба нехан тера далахь, ахь тӀехволчунна, хьуна вовзахь, хьуна ца вовзахь, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлчахь, цо хьоьга салам юха хьаэцчахь, мел хаза хуьлу иза, мел уьйр хуьлу оцу хӀуманна царна. И санна долу кегар хӀуманаш а ву аьлла хеталуш долуш долу хӀуманаш ду вайна, оцу хӀуманаша ахь дӀа хаттар дичахь, сайна хезна долуш долу къамел ду суна иза, цхьана туькана чу ваханчохь, маре багӀаза а болуш болу цхьа кегий зударий бу, оцеран дешна вовшах къамел ду иза, ткъа цхьаммо боху, ша шен марвешина цӀе яьккхинера ша боху, и цӀе яьккхича чӀогӀа оьгӀазваханера иза бохуш, шена-м ца хаьа и цӀе кхабар бохуш долу хьал муха ду иза, и сен леладо-м ца хаьа шена бохуш, и санна долу хаттарш кхин а хезна ду уьш цхьацца болчарна нислуш. Уьш нисдалар бахьана хӀун ду? Вай хьалха санна, вай чохь хьалакхуьуш дуьйна, вай баккхийчаьрга, кегийчаьрга дӀа а дуьйцуш, оцу кегий болчийн дуьйна тӀамалгӀа доьлла ца хиларна, вай тахана хӀора а цхьа телевизор чу вирзина, или кхечанхьа цхьана хӀуманна чу а вирзина, бераш шайна а девлла, Ӏаш вай хьал хьадогӀуш долу дела, уьш кегий болчийн тӀамалгӀа царна доьлла ца хилар бахьана долуш, хӀинца баккхий хилча шайна тӀехӀиттичахь, цара и санна долу тӀаккха хаттар до цара. Оцу хаттар царна уьш ца кхеташ дерг хӀун ду? Иза нагахь санна и цӀе кхабарца хийла иза, нагахь санна ламаз хуттуш хийла, урамца вогӀуш хийла, воккханиг юкъе хӀоттийтарца хийла иза, я аьтту агӀо хӀоттийтарца хийла иза, уьш цхьа кегар долуш ду аьлла вайна хеталуш хӀума ду уьш, амма оцу хӀуманаш вайна хьагойтуш дерг хӀун ду? Оцу хӀуманаш царна вай вовшах уьйр хилар ду вай гойтуш. Вай вовшах ларам хилар ду оцу хӀуманаш царна гойтуш, оцу хӀуманца вай марзо сов йолуш долу хӀума ду. Амма цул тӀаьхьа вай хьахийчахьа, тахана вай цхьа нагахь санна цхьа интернет чу вай хьовсучахьа, уггаре а хӀокху адамийн историяхь еха йина йолуш йолу эксперимент, исследование вай хьовсучахьа, яздичахьа, оцо хьан шега цхьа бина болу цхьа таллам бу цхьа Ӏеламнаха. И таллам мел бина аьлла хаттар дичахь, 75 шарахь бина бу боху. Цхьа нах хийца а луш, оцу цхьана нах хийца а луш, 75 шарахь дӀабигина цара и таллам. Оцу таллам шаьш дӀаболочу хенахь боху цара, шаьш хьан хаьржинера боху, шина кепара нах хаьржинера шаьш. Цхьа гуттар къечу нехан бераш хаьржинера шаьш боху, гуттарчу бехачу нехан бераш хаьржинера шаьш боху. Оцу бераш шаьш хьан хаьржина, шаьш цул тӀаьхьа хан юкъа цаьрга хаттарш деш, церан могушалла хьожуш, церан дахар муха ду хьожуш, уьш ирсе бу-бац хьожуш, церан настроение муха ю хьожуш, шаьш ша цаьрга талламаш а беш, 75 шарахь исследование хьаяйина цара, цара дуьххьара дӀаболийна хезаш болу нахана юкъахь дукхах берш дийна а бац боху, дийна биснарш боху цара, 90 шерал сов бойла бу боху цо. 90 сов шераш долу бу боху оцара биснарш а. Оцу нахана цара юха оцу дина болу талламан тӀехь чулацам хӀун бу церан, и ду коьрта. Оцара беш болу чулацам адам могуш а, ирсе а деш долу хӀума хӀун ду аьлла билгалдоккху цара. Адам ирсе, могуш а деш дерг а, цунна бахам бац хьуна боху цара, и нахана вовзаш хилар, нахана гӀараваьлла хилар дац хьуна боху, цо шена юххехь болу нах царна йина йолуш йолу цунна уьйр, марза юй, и ю боху цо. Оцу хӀуманах шайх хилла болу чулацам, оцу талламах, 75 шарахь бина болу талламах шайх бина болу чулацам, оцу адам ирсе деш дерг, цо шена гонахьа болу нах царна цунна уьйр-марзо цо муха дӀахӀоттийна, боху цара тӀаккха юха ша цу тӀаьхьа, церан хила тарло хьуна боху, уьш гергара нах а, уьш накъостий а, и хӀусамнана, и санна долу хьаллаш йиша-ваша а, уьш хила тарло хьуна, уьш дерриге а ду хьуна шаьш цу юкъа лоцуш боху. Оцу уьйр-марзонца царна бохуш долу вай хьал хӀун ду боху цара тӀаккха билгалдоккхуш. Церан шайн дахарехь цхьацца кхетамаш хилла хьуна церан боху. Уьш, амма оцу хӀуманаш цара мел дукха ца кхетамаш церан хиларх а боху. Уьш церан дог-ойла муха яра боху, оцу юххехь волчо шена тӀе хӀуъа деачий, ша вуьтур вац бохуш йолу ойла юй, оцу ойланца царна доьзна вовшах тешаме долуш даллалц хьал царна иштта уьйраш йолуш болу нах а, уьш могушаллий тӀехь а, уьш ирсан тӀехь а шен билгалдаьхнарш уьш бу хьуна боху. ТӀаккха вай 11 бӀе шо хьалха Делан Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, къамеле вай хьоьжуш, Делан Элчано боху: «من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه», боху Делан Элчано. Нагахь санна шуна юкъахь мила валахь а, шен ризкъа тӀехь шорто хуьлийла а лууш валахь, амма вай ойла йича, уггаре коьрта ризкъа Дала делла йолу шун могушалла ю, уггаре коьрта ризкъа. Шен ризкъан тӀехь нагахь санна сагга шен шорто хуьлийла лууш а и валахь, шен Дала шен даим елла йолуш йолу хан дуьнен тӀехь йолу шен яхлойла и лууш валахь, шен гергарлонаш чӀагӀдойла цо, дӀатуьйсийла цо, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу дерриге а вай хӀуманаш, вай цхьа кегара хӀуманаш хетахь а, вай адамийн марзо еш долу хӀуманаш ахь леладар царна, хӀокху ислам динехь хьо цхьа нисдийр ву, къисти кхаччалц хьо дӀахьаьжча, и массо а хӀуманаш карадо хьуна, и марзо, барт совдоккхуш а, АллахӀ Дала вайна вешан юкъахь лелош долу хӀуманаш ду уьш. Амма АллахӀ Дала вай Далла къаста а дина деш долу Ӏибадат уьш доцушехь, амма АллахӀ Дала цу хӀуманах вайна ял язйош а, вай ойла йича, Дала вай бина къинхетам бу иза. Вай вовшех дика хилча а, вай вовшех мерза хилча а, вай юкъахь марзо совйоккхуш вай хилча а, Дала вайна ял язйош хилча, АллахӀан къинхетам бац и тӀаккха. АлхьамдулиллахӀ. Вай хьахезаш салам дар, оцу Делан Элчанна салам, сахьабаша цо Ӏамийна болу муха бара хьуна уьш боху, оцу салам дар тӀехь оццул соьпа бара хьуна уьш боху, базара арабовлара хьуна уьш боху, хӀунда базарахь алсам адам волу дела. Цу деа, я эца а буьйцуш ца хилла уьш, я йохка а буьйцуш ца хилла уьш. Салам даларш чекхбовлархьама базар долуш меттиг яра хьуна церан боху. Базар а буьйдий, вовзачуьнга а ца вовзачуьнга салам луш чекхвалархьама, оцу кепара оццул чӀогӀа дара хьуна церан боху. ТӀаккха динехь хьама зударшка а вайна юкъахь кӀезиг лелош делахь а, салам далар долуш долу хьал вай, уьш дерриге хӀуманаш, хӀара дерриге хьал муха ду хьуна аьлчахьа, хӀара дерриге зуьйш долуш долу хӀуманаш ду уьш. Вай зуьйш ду, Делан Элча волчу заман чохь, Деле салам-маршалла хуьлда, вай дукха нахана хаьаш дац, дуьххьара вай ламаз Дала фарз дина тӀедиллинчу хенахь, оцу дӀаверзар Иерусалиме хилла боху. Вайна ма хаъара, Дала язйина хӀокху лаьтта тӀехь йолу меттиг кхоъ ю, оцу Масджидул-Хьарам Маккахь ерг ю, Масджидун-Набави иза Мединатехь ерг ю, оцу Масджидул-Акъса оцу меттиг Иерусалимехь ерг ю. Амма дуьххьара бусалба нахана ламаз Дала фарз дина тӀедиллинчу хенахь, уьш Иерусалиме яра хьуна церан боху къибла. Макке боьрзуш бацара хьуна уьш боху, Иерусалиме боьрзуш бара хьуна уьш. ТӀаккха уьш Мединате дӀабаханчу хенахь а, уьш Иерусалиме боьрзуш, тӀаккха хан дӀахьош бара хьуна уьш боху. Амма элчан, Делера салам-маршалла хуьлда, уьш Ӏаьрбой ма бу. Уьш Ӏаьрбой хиларца царна церан, уьш дерриге а хӀума а, церан дахар а, церан культура а оцу КаӀбица царна йоьзна ма хилла церан. Амма цундела Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа сатуьйсуш хилла, АллахӀ Дала оцу КаӀби тӀе берзалур дацара те шаьш аьлла. Цул совнаха хӀара мухӀажирш ма бу, хӀара Маккахь кхиъна болуш болу нах ма бу, амма Макке дахар дерриге а ма ду оцу КаӀбица царна йоьзна. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Деле, АллахӀ Деле доӀанаш деш, сигала хьоьжуш, шена вахьйи догӀур дацара те бохуш сатуьйсуш хилла боху. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, баӀда аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим, «Къад нара такъаллуба важхӀика фис-самаи». АллахӀ Дала шен го хьуна хьо боху, хьайн юьхь сигалхо дӀасахьийзош го хьуна, оха верзор ву хьуна, хьуна езаш йолу, хьо реза волуш волу къиблате верзор ву хьуна, дӀаверза хьайн иза Масжидил-Хьарам долчу къиблате аьлла, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала иза, и амар дина, уьш цул тӀаьхьа оцу къиблате бирзар боху. Амма малхбузу хенахь хилла боху, иза царна вахьйи доьссинчу хенахь, цхьана стага оцу элчан, Делера салам-маршалла хуьлда, цу маьждигехь цаьрца царна ламаз дина, оцу ламаз дина, и цхьана воьдуш, амма Мадинатехь масийтта а хилла маьждигаш. И кхечу маьждигана тӀе нисвелла, и тӀехволуш цу чохь нах дӀахӀиттина ламаз деш хилла. Оцу ламаз деш хилла и нах, уьш ша Иерусалиме бирзина, царна хаьаш ца хилла иза къибла хийцина, оцу стага аьлла цаьрга. Ша Делан элчанца царна, уьш ламаз тӀехь бу, хьокхо боху цаьрга. Ша Делан элчанца царна ламаз дина вогӀуш ву шуна, вайн къибла хийцина шуна, Масжидул-Хьараме боьрзуш ду шуна аьлла. Уьш шайн ламаз тӀехь болчохь вай сурт хӀоттийчохь тамашийна хӀума ду иза. ХӀокху сохьта долуш ду иза, вай Мединате ваханарг Масжид-Къиблатайн олуш, шина къиблин маьждиг олий, цу маьждиге а боьду нах, цига чекхбовлучу нахьа, оцу Бакъий метте, оцу кешнаш боьлхучу кхечанхьа, цигазга и чекхбовлучу дуьххьал доьгӀна долу Къуба маьждиге а, Масжидул-Къиблатайн аьлла, шина къибла йолуш йолу маьждиг. Дала ду иза цу хенахь цӀе тиллина цунна. Оцу шайн ламаз тӀехь болчехьа, сан кхетам бац цара и муха дина а, хьалхаваьлла нагахь санна жамаӀат хилла, имам муха ваьлла, амма вайна хаьаш дерг хӀун ду, шайн ламаз тӀехь болчехьа, Иерусалиме бирзина болу шайн ламаз духу а ца деш, хьуьззина, оцу Макке бирзар бохуш. ДӀа ойла йичахьа, оцу Мединатана Иерусалима север йолчу агӀор хуьлуш ю хьуна, амма Макка юг агӀор хуьлуш ю хьуна. Почти букъ берзош, 180 градус олу вай цунах, почти оцу кепара дӀахьуьйсура уьш, хӀокху сохьта и маьждиг Масжидул-Къиблатайн аьлла долуш ду. Амма коьртадерг кхузахь хӀун ду, цхьаболу наха и цара и АллахӀ Дала и къибла хийцчехьа, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها». Седа дӀаберзий те уьш шайн хилла болу къиблан тӀера, элира цхьаболу наха. Уьш хӀара хӀун ду ша дан, цкъа цхьана агӀор боьрзуш бара уьш, амма хӀинца яхьа яхьана къибла хийци цара, и муха хуьлу, цкъа цхьана агӀор ламаз деш, тӀаккха вукху агӀор ламаз деш аьлла, АллахӀ Дала: «وسيقول السفهاء», кхетам боцуш, хьекъал доцуш болу нах и элира боху. АллахӀ Дала цул тӀаьхьа боху: «ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير». Хьуна ца хаьа АллахӀ Дела шена луъург деш ву, шена луъучун тӀехь ницкъ кхочуш вуйла ца хаьа боху АллахӀ Дала. Шен АллахӀ Дала тӀедиллина долуш долу хӀума ду иза. Муъмин наха, бусалба наха, оцу церан Далла муьтӀахь хиларх цхьа дакъа ду иза, шайна тӀе ма, шайна хаа ма хиънехь, уьш цхьаъ хӀума а ца бохуш, дӀабирзира хьуна шайга боху. Амма боху АллахӀ Дала, ша и сенна дира хьуна боху, и къибла ша юьхьанца Иерусалиме йина, цул тӀаьхьа къибла сенна хийцира хьуна боху: «وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه». АллахӀ Дала ша и къибла хийцар а, ша дан ма ца дира хьуна боху, я Мухьаммад, ша билгалбахархьама, хьуна тӀаьхьавезар мила ву, иза букъ тоьхна вада гӀерташ кечвелла Ӏачарех хьуна тӀаьхьабезаш, АллахӀана муьтӀахь а хилла, шаьш цхьа хӀума шайна тӀе хало кхаьчнехь собаре а хуьлуш, шаьш цхьа хӀума ца кхетахь, АллахӀ Деле доӀа а деш, я АллахӀ, тхо кхунах кхетадехьа аьлла, шаьш ца кхетахь а, и хӀума къобал а деш, тӀе а лоцуш, Деле доӀа а деш, кхета а гӀерташ, къахьоьгуш болу наха хьакъастабархьама, муьлхха цхьа хало тӀекхаьччи, цхьа хӀума ца кхаьччи, хӀара хӀун ду аьлла, бовда кечбелла болу нахана юкъара хьакъастабархьама бен ца дина хьуна ша, боху АллахӀ Дала: «وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله». И хала ма ца хилира хьуна цхьаннена а, АллахӀ Дала нийса новкъа бигина болчарна цхьаннена а и хала а ма ца хилира хьуна боху: «وما كان الله ليضيع إيمانكم». АллахӀ Дела хӀун ма вац хьуна адамашна церан ийман, цара йина йолу Ӏамал йойуш, йойур йолуш ма вац хьуна боху АллахӀ Дала. И санна долу хьал кхузахь коьртаниг вайна хаа дезарг хӀун ду? АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. АллахӀ Дала шуна хезаш ду, шуна дуьйцуш ду, хьалха дӀадахана долу умматаша, пайхамарша ша муха зийра шуна гойтуш дуьйцуш ду шуна боху АллахӀ Дала. Вай лелаш тӀе ду елаш. Шуна и дуьйцуш долуш боху АллахӀ Дала, أم حسبتم, шуна моьттий шаьш, ша иштта шу зецар ю, шу ялсамани чу дохуьйтур ду. Уьш ша зийна, вай массо а дацар зекхалла. Уьш вайл хӀунда гӀоле дара оцу нахала, эш далахь бен дацара. Уьш зийна ша, уьш зийра шуна дуьйцуш ду. Амма шуна сенна моьттий боху АллахӀ Дала, шуна муха моьтту, ша уьш зийна шу Ӏад дуьтур ду. И къибла хийцар эр ду-кх вай иза, АллахӀ Дала и адам зуьйш дара иза. Амма и къибла массо а заман чохь хийцуш ю. И къибла массо а заман чохь боху хӀун ду, и къибла дац цхьа кхидолу хӀума, цхьа гатто яц хила иза, цхьа адаман паргӀато яц хила иза. АллахӀ Дала даимна а шен хьалаш хуьйцуш ду. Цхьана уггаре а къеза долуш долу цхьа Ӏедал, бусалба дин хӀаллакдан аьлча, Ӏелам нах бойуш хилла, цхьацца долу хӀума нагахь санна юкъара дисина нагахь санна, дицделла нагахь санна долуш хӀума далахь, тахана нагахь санна и карла а доккхуш, нагахь санна и нисдеш, дӀа уьш хилчахь, нагахь санна бакъдерг дуьйцуш, Делах кхерарца волуш волуш волу нагахь санна, Дала бохучун нагахь санна вай массарна а Дала хьекъал делла, оцунна тӀе кхиа а гӀерташ, тахана а бу оцу заманахь санна, цхьаболу наха дийнахь долуш долу хӀара хӀума ду аьлчахьа, а хьалха иштта ма дацара иза, хӀара хӀума дан мегар дац хьуна аьлча, о хьалха деш ма дара иза бохуша, и санна долу хаттар деша, цу хӀуманна тӀе а ца кхуьуша, кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Далла дуьхьал гӀиттина, оцу и санна волуш волу саг ву а, цо жоп муха лур ду теша аьлла, тӀаккха ойла йо ахь. Цхьана зудчо дуьйцу, шайн дас, цхьана йоккха саг дуьйцу, шайн дас цхьа назам алар боху. Шайн дас цхьа назам алар, и назам олучу хенахь юха, цо и назам эли цо иза. Цо и назам аьлчахьа боху цо иза, назам тӀехь дуьйцуш ду, Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, везарх лаьцна цхьа ду иза, амма цхьа дийцар ду, цо дийцар цо дийцинчу хенахь цхьамма ладоьгӀуш Ӏаш волу цхьаммо боху тӀаккха. Амма цу дийцар тӀехь дерг цхьа тамашийна дийцар ду, оцу назми тӀехь дерг. Цхьа хезна хӀума а дац иза, тӀаккха оцу ладугӀуш волу цхьаммо боху, амма и долуш хӀума дуй теша иза боху тӀаккха цхьаммо. Коьртаниг вайна хаа дезарг хӀун ду? Цхьа воккха саг дагавогӀу суна, со дукха жима волуша, суьлхьа хьовзош вара иза. И суьлхьа хьовзош волуша, кӀентан кӀант дина бера тӀе а текхна, вайн хаьа вайн беро массо а хӀума бага Ӏутту цо шен доьраш амлуш. Цо хьаэцна, цуьнан суьлхьанаш бага Ӏоьтти цо. И бага Ӏоьттича оцу воккхачу сага и туй бен, туй ду иза. Цо и туй, цу тӀе маьхкана ма хиънехь боху цо, несе бахьа цхьаьнга боху цо, дӀайоло хӀара, хи кхарза хьокху суьлхьанашна боху цо. Хи кхарза хьан кховдадеш уьш боху цо. Цунна ца хаьа и туй нажас доций ца хаьа цунна. Амма цара коьртаниг хӀун ду, цара шайн дахарехь цхьа жима бен ша шайн ден хууш дацахь, и хӀуга гӀарчӀ аьлла цергаш царна хьа а лаьцна дӀакхехьна, вайна хьадеана цара иза. Шайна хӀуга цӀенна дӀадахьа хьовсар уьш, шайн хьоле хьаьжна АллахӀ Дала лакхара долуш долу даржанаш лур ду царна. Оцу хӀуманах жима бен цунна хууш дерг дацахь, амма шайна хууш долчунна царна гӀарчӀ аьлла цу хӀуманах таса а велла, оцу хӀуманна дӀадахьар царна вай Совет Ӏедал дӀадаьлча хилла йолуш йолу цхьана пачхьалкхашха, цхьана республикашха, цхьана республике нах царна къамел хилла сан, хьо мила ву хьо, хьо динан хӀун дин лелош ву хьо аьлча, оцу кӀанта боху соьга. Тхан дайшкахь ам цхьа хьалха цхьана хенахь бусурба хилла бара уьш, ас со уьш цхьа бусурба нахах хуьлуьйту ас со боху цо. Кхин цхьаъ хӀума а бусурба динах довзуш дац. Ша бусурба нахах цхьана хенахь бара уьш боху цо, ша бусурба нахах хуьлуьйту ша, скорее всего, боху цо, оцу кӀанто деш долу къамел ду иза. Амма оццул къиза, оццул бусурба дин массо а агӀора хӀаллакдан гӀерташ деана ду оцу кхин муьрехь, оцу хенан чохь, оцу Ӏедал царна гӀарчӀ аьлла, вайга лалур доцуш долу хӀуманаш царна лаловша, и вайна хьадеана, тахана вайга хьакховдийна, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала оцу нехан беркат царна вай бусурба а долуш, АллахӀана хастам бу иза. Царна оцу вай дийцина долуш долу къилба хийцар бохуш долу аятехь муха бохура АллахӀ Дала, АллахӀ Дела цу нехан дика Ӏамалш веар йолуш ма вац, цунна дикачу Ӏамалшна нехан бохуш долу эцехь, и сен деана ду бахара оцу аятана, цунна иза дакъа сен деана ду боху, и къибла хийцале цхьаболу нах кхелхинера боху. И кхелхича цхьаболчара иза эллера боху. Иза вай хьалха оцу Иерусалиме боьрзуш ламазаш дина болчара и къилба хийцале белла болчара царна хӀун хир ду аьллера цара. Шайн хьекъал царна, шайн кхетам бацар царна аьлла дешнаш дара уьш. АллахӀ Дала церан ял ша йоьур йолуш вац. АллахӀ Дала де аьллачун тӀехь муьтӀахь хилла уьш, шайна хуучун тӀехь муьтӀахь хилла уьш. АллахӀ Дала ша церан ял йоьур йолуш вац ша боху цара. Вай хьовсучехьа, хьо кхин цара дерриге а хӀуманаш вай дийца, хӀара тахана цхьа хӀутту бацу аьлла дац, хьо ислам бохуш долу, вай хьахорна долуш долу, Иза адаман юкъахь марзо бохуш долу хӀума вай дерриге а дийца даьлча, дийца хӀумаш дуккха а ду ислам динехь. Вай цхьа гӀеххьа долуш долу цхьа масех хӀума хьахьовсар ду, Дала мукъалахь дӀадерзош, вайна хезна долуш долу хьадис ду иза, Сафия, АллахӀ реза хуьлда цунна, Сафия элчан хӀусамнана, цхьана буьйсанна элча волчу, иза иӀтикафехь волчу маьждигехь, чуьра ара ца волуш иӀтикаф доккху, оцу иӀтикафехь и волчу хенахь, и волчу еанера иза. ТӀаккха цунна иза арахь Ӏаьржъеллачул тӀаьхьа деана нисделлера иза. И цунна йист а хилла дӀайоьдучу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и новкъа яккха тӀаьхьаваьллера цунна. И новкъа йоккхучу хенахь цхьа ши сахьаби вара вогӀуш, оцу шина сахьабичунна элча вевзина царна. Элча вевзина царна, юхахь йолу зуда ца йевзина царна. Буьйса ю цигахь ерг. ТӀаккха оцу шина ансаричо болар сихдира боху. Болар сихдича элчано тӀаьхьа мохь туьйхира царна. Сиха ма де шайн болар, хӀара-м шен хӀусамнана Сафия ю шуна, элира цо. ХӀара-м шен хӀусамнана Сафия ю хьуна аьлча, оцу шина ансаричо: «Я РасулаллахӀ, субхьаналлахӀ», элира цара. «Я РасулаллахӀ, шаьш хьан хьокъехь вон ойла муха йийр ю?» боху маьӀна хилла церан, шайн цецбовлар хилла цара гойтуш. Элчано элира тӀаккха: «Баккъала а, ша кхера ма велара, шайтӀа адам цӀийца лелаш ма ду иза, цо шун даг чу цхьа вониг тасарна ма кхера велара ша». Оцу хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Адамийн массо а агӀора а, вай цхьа а агӀо йитина юй теша аьлла, массо а агӀора а адам вон ойла а йийр йоцуш йолу агӀо адам бахьана лело дезаш хилар. Адаман вон хӀума дагадогӀур доцу агӀо а бахьана адамо лело дезаш хилар. Вайна ма бусалба динехь хьалха элчан заманчохь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀусамнана ялар муха хуьлуш хилла церан? Церан хуьлуш хилла, и стаг вода а воьдий, ялош верг а, йоӀ да волчу а воьдий, хьанех, хьан йоӀ йоуьйтур ярий ахь соьга олий, цо урдон дерг дийца а дуьйций, йоӀе хьал билгал а доккхий оцу дас, дика ду олий, цуьнца мах бой, хьан ховш тоха хьайн хӀума олий, цо шен кад пхьегӀа елахь а, шен тӀе юха коч елахь а, оцарна кӀади юкъа а хьарчой, цхьа хӀума хьа а оьций, и тӀармаг хьа а оьций, цунна тӀаьхьа а хӀуттий, сразу и зуда дӀахьуьйтуш хилла. Цу заманахь иштта деш хилла цара зуда ялийта. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдуррахьман бин Ӏавфо цу хӀусамнана ялийначу хенахь, Элчано цуьнан хӀусамнана ялийначу хиъчахь хӀун элира цуьнга? Цхьа уьстагӀ бий, той хӀоттий, элира цо, нахе кхайкха а кхайкхий, нахана хӀун ор долуш долу агӀо. Цу шариӀатанехь цунна бух хӀун бу вайн, аза хьадуьйцуш долу цунна пайданах пайда хӀун бу, оцунна царна кхана Ӏуьйранна, масалан, цу зудчу, и зуда цу стагца царна гича хийла иза, шариӀато массо а агӀора а адамийн вон ойла хир йоцуш, гӀийбат хир доцуш, эладита хир доцуш, адаман юкъахь массо а агӀора марзо дӀахӀоттош. Массо а агӀор вай цхьа декхар даккхар аьллачахьа, хийла адаман юкъахь цхьа догзалла хуьлуш ду, вайна ма хаьара, ахча боху хӀума шайтӀа аьлла ду иза, и чӀогӀа нийса аьлла хӀума а ду цу хӀуманан. ШариӀатехьа доккхуш верг вуй, уггаре хьалха цунна тӀехьа, мин дӀанучо иза, уггаре хьалха хьуш волчо, товар хьуш хийла иза, я ах доккхуш дерг ахча хийла иза, дӀаяздар. Хьадисашкахь, аяташкахь дуьйцуш дӀаяздичахь цо и гӀоле долуш. Нагахь санна хьуна юкъахь тешам болуш далахьара дала мегар дуйла аьлчахьа, мегар ду боху. Амма дӀаяздичахь гӀоле, теш адам хӀоттийчахь гӀоле, кхана Ӏуьйранна догзалла хир йоцуш агӀо. Хьо муьлхха хӀума кхидӀа, кхидӀа хьо хьаьжчахь, вайна хьалха дийцина ду, кхо стаг волчу хенахь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхо стаг лаьтташ волуш, шина стаго юкъахь лерий вахана къамел ма дойла, кхоалгӀаниг ша витина. ХӀунда цунна шех лаьцна дуьйций теша аьлла, цхьа хӀума цунна моьттар долуш. Цундела сахьабашна юкъахь хьадеана масал хӀун ду, кхоъ цхьаьна волчу хенахь цхьаьнга шеко ала дезаш хӀума хилча, хьанех хьалаволахь аьлла, цхьаъ хьан тӀе валийна а, цунна тӀаккхий бен лерре хӀума ца алара цо. Оцу кепара хьо муьлхха тахана вай уьш хьаеана масалаш хиларх, вайна юкъахь дахарехь нислуш баш-башхалла долуш дуккха хӀуманаш ду, оцу хӀуманашкахьа вай иза адаман вон ойла хир йоцучу хӀуманах вай лардалар, адаман юкъахь марзо сов йоккхуш долу хӀума алсамдаккхар, могуш-паргӀат хаттар хийла иза, салам далар хийла иза, маршалла дӀадалар хийла иза, вовшах гӀиллакхе лараме долуш долу агӀо лелор хийла иза, совгӀат далар хийла иза, сагӀина хӀума ялар хийла иза, диканиг дика дош алар хийла иза, вела-къажина дӀахьажарца хийла иза. АллахӀ Дала и диканаш хьаэца хьекъал, хьуьнар лойла вай. АллахӀ Дала вовшех де дийне мел довла дезарехь сов дохийла вай. АллахӀ Дала вовшийн дезар а дашар лойла вай. АллахӀ Дала Ша бохучун, хезначун хазниг хьаоьцуш тӀаьхьа дезаш, оцу дикачунна вай дегӀаца царний, вай дахарца царний дӀа а хьош, дӀа а лелош, оцунна ял хьаэцна, Ша реза вина дуьхьал даьккхинчарах дойла вай.